Һәр ғаиләгә фотоальбом эшләү беҙҙең проекттың йолаһы. Күп балалы ғаиләлә артыҡ бала булмай тиҙәр. Шуға ла һәр альбомда минең дә фото бар. Бөгөн беҙ Зөлфиә һәм Илгиз Солтанморатовтарҙың ғаилә альбомын эшләйбеҙ. Шунан, Рөстәм, фотолар нисек? Фотолар шәп. Ысынлап та шәп. Тормоштары ла фотолағы һымаҡ сағыу, ҡыҙыҡлы уларҙың. Әйҙәгеҙ ҡарайыҡ. Ҙур, татыу ғаиләлә йәшәү күптәнге хыялым минең. Беҙ ғаиләлә ҡусты менән икәү генә. Шуға ла күп балалы тиҫтерҙәремдән көнләшәм. Улар күмәк, татыу, берҙәм. Эштәре лә ырамлы, байрамдары ла күңелле, балалары ла аҡыллы. Мине лә ҡолас йәйеп ҡаршы алалар. Ни әйтәһең дә, артыҡ бала булмай. Күмәк булғас рәхәт. Аш та тәмле, эш тә ырамлы, көн дә күңелле үтә. Иҫтәлеккә фото ла ҡала. Беҙҙең проектта фотографҡа ла эш етерлек. Ул һәр мәлде фотоға төшөрә. Шулай итеп, ҙур татыу ғаиләлә бер көн үткәрәбеҙ. Уларҙан аш, эш һәм күңелле һөйләшеү. Ә беҙҙән иҫтәлеккә фотоальбом. Беҙҙең ғаилә барлыҡҡа килде студент ваҡытында. Мин беренсе курста уҡый инем, Илгиз өсөнсө курста. Шул студенттарҙы ҡауыштырған, яраштырған ятаҡ бар бит инде. Шул ятаҡта танышып киттек, уртаҡ дуҫтар таныштырҙы. Беҙҙең бер 118-нсе бүлмәлә телевизор була торғайны. Шунда кис йыйылышып, шул «Спецназ» сериалы башланған ваҡыт, премьера, беренсе тапҡыр күрһәтә торғайны. Шунда уны күреп ҡалдым да. 12-нсе яртыла төнгө кофе эсергә саҡырҙым үҙемдең бүлмәмә. Был, әлбиттә, эсмәй бит инде, эҫе бит инде, шул миңә ауыҙ асып, миңә мине тыңлай бит инде, мин һөйләйем бит инде. Импровизатор бит инде, әҙерәк сәсәнлек бар. Мин һине кәләш итеп алырмын әле, моғайын, тип әйттем дә, ризаһыңмы, теге алды ла әйтте бит инде, риза тип. Шаярып ҡына. Мына шул. Шунан бирле йөрөшөп киттек. Бер беренсе ваҡыт бит инде бер йыл тирәһе русса аралаштыҡ. Мин бит инде башҡаса ныҡлап белмәй инем. Беренсе күреүҙән үк Илгиз үҙен йәлеп итте, ниндәйҙер башҡаларға оҡшап тормауы менән. Бәләкәй саҡта һәр бер ҡыҙ күҙ алдына килтерәлер ул әҙерәк. Ниндәйерәк булыр икән тип буласаҡ тормош иптәше, хәләл ефете Илгиз һымаҡты күҙ алдына килтергәнемде хәҙер иҫкә төшөрәм. Оҙон буйлы, күк күҙле һәм бөҙрә сәсле тип. Танышып киттек, оҡшаттым мин уны, йөрөй башланыҡ. 2 йылдан туй үткәреп, мин 3-нсе курста ғына инем, шулай йәшәп алып киттек инде бергә. Хәҙер иҫкә төшөрәм, бер яҡтан студент ғаиләһенә ауырыраҡ та булғандыр инде, ул яңы уҡыу бөткән, яңы эшкә башлаған, минең әле уҡыу алда ғына. Тормош билдәләнмәгән, шулай ҙа ата-әсәйҙәр фатихаһы менән, үҙебеҙҙең теләктәр, маҡсат менән шулай ғаилә ҡоролоп китте, Аллаға шөкөр. Әлегә быйыл беҙҙең бергә тороуыбыҙға 15 йыл булды. Бәләкәй ғаиләлә нисек тороуҙы мин беренсенән күҙ алдына килтерә алмайым. Сөнки бәләкәй саҡтан мин ҡартатай, ҡартәсәй тәрбиәһендә үҫкәнмен. Беҙ үҙебеҙ ғаиләлә 4 бала бит инде. Һәр ваҡыт шулай ҡайнап, матур итеп бергә гөрләшеп йәшәгән ғаиләлә булғас, үҙемдең дә шулай 4 бала булыуы тәбиғилер инде. Иң өлкәндәре беҙҙең улдарыбыҙ Алсын менән Сыңғыҙ, әле уларға 14 йәш. Улар беренсе башҡорт гимназияһында уҡыйҙар, Рәми Ғарипов исемендәге 8-нсе синыфта. Малайҙар бәләкәй саҡтан уҡ ике төрлө булып үҫтеләр. Алар ауырлығы менән дә айырылып торҙолар. Һәр ваҡыт Алсын 1 килограммға ауырыраҡ була торған. Хәҙер Сыңғыҙ уҙып китте. Хәҙер Сыңғыҙ күберәк ашай ҙа, ул ауырыраҡ та, уның тауышы ла хәҙер егеттәрҙеке кеүек тип ҡалын. Балалар тыуғас, исемдәрҙе беҙ Илгиз менән бергә һайланыҡ. Һайлағанда маҡсат булған бит инде башҡорт исемдәре булһын, боронғо исемдәр булһын, теге ғәҙәти көндәлек ишетелгән исемдәр булмаһын тип. Сыңғыҙ ул борондан килгән бөйөк хан, бөйөк тигәнде аңлатҡан исем, ул беҙҙең бәләкәй генә булып тыуҙы. Шуға ул теге ҙур булып үҫһен, көслө булһын тигән, ныҡ булһын тигән маҡсаттан ҡушылған. Алсын ул ыласын тигәнде аңлата. Ыласын һымаҡ үткер булһын, сая булһын тигән. Ир кешенең исемендә ҡылыстар сыңлауы ишетелергә тейеш ти. Сыңлауы. Ә ҡыҙ кешенең исемендә шишмә сылтырауы. Мана шул сынлауы тигән мин башҡортсаға бит әйләндереп нитеп ҡараным. Ҡылыс сынлауы, мана алсын, мана сынғыҙ. Сын сын. Ыласын матур исем бит инде. Алсын теге заманса формаһында бит ы менән башланмаһын исем тип, хәтта элек ыласын тип тә булған бит. Ә һеҙҙе бына шахмат уйнарға кем өйрәтте? Әсәй. Тимәк, әсәйегеҙ ҙә һәйбәт тип уйнай. Эйе. Бына игеҙәктәр һеҙ булғас, бер төрлө уйлайһығыҙмы? Юҡ, бөтә лә шулай әйтәләр, һорайҙар. Ысында әйткәндә ул стереотип. Беҙ төрлө кеше төрлөсә уйлайбыҙ. Игеҙәктәр булғас ҡыҙыҡ, беренсенән, икенсенән улар шул хәтлем бер-береһенән айырылып тора. Сыңғыҙ, мәҫәлән, ул беҙҙең үткерерәк бер яҡтан, үҙ һүҙлерәк, уның эстә нимә торошон, күңел торошон ҡапыл ғына аңлауы ла ҡыйын, бер яҡтан йомоғораҡ һымаҡ та. Алсынды беҙ әйтәбеҙ, ул политик ғаиләлә компромисс табыуға, йә тегеләй ҙә боролоп китергә, юхалап та алыуы бик мөмкин. Ә Сыңғыҙ ул тура һүҙлерәк, уҡыу һәләтенән дә шулайыраҡ. Алсын әгәр ҙә хәйлә менән уратыпмы алдырһа, Сыңғыҙ туралығы менән ҡарай бар нәмәгә. Ғаиләлә һеҙ иң өлкәндәр, ә бына иң өлкәне булыу ҡыйынмы? Ҡыйын, сөнки бәләкәстәр өсөн, һеңлебеҙ өсөн, ҡустыбыҙ өсөн, әгәр ҙә берәй нәмә булһа, Эләгә инде. Эләгә беҙгә, эйе. Ә бына кем ҡатыраҡ, атайығыҙмы әллә әсәйегеҙме? Атайыбыҙ, әлбиттә. Һәм мин уйлайым, ул дөрөҫ тип. Атай тәрбиәләргә тейеш. Беҙ ҡыҙҙар түгел, егеттәр. Киләсәк һаҡлаусылар ғаиләнең. Минеңсә, ул дөрөҫ. Мин уйлайым, мин талапсан да, уҫал да атай тип. Сөнки талапсанлыҡ уҫаллыҡ талап итә. Ҡайсаҡ аҙаҡ үкенеп тә алаһың, бәлки ҡатыраҡ бәрелдең тип балаға. Мин уйлайым, беренсе балаларға нығыраҡ эләгә. Үкенәм, бына шул игеҙәк улдарымдың нисектер теге, хатта ныҡлап иҫләмәйем дә бала сағын. Нисектер тиҙ үҫтеләр. Бары тик күңелле мәлдәре генә иҫтә. Нисек уларҙың бер-береһе менән үҙ телдәрендә һөйләшеп ултырыуҙары, бер-береһе артынан ҡабатлауҙары. Ныҡ борсолоуҙар ҙа булғайны, сөнки улар бик бәләкәй тыуҙылар. Шулай ҙа Аллаға шөкөр, әлеге көндә улар көрәшселәр ҙә, үҙҙәренең кластарында алдынғы уҡыусылар ҙа, беҙгә, үҙебеҙгә ҡарата һәм шәхсән миңә ҡарата терәк тә, улар мине ярты һүҙҙән аңлап торған һымаҡ. Беҙҙең атай әгәр ҙә күпселек ваҡытта эштә үткәрә бит инде, әммә уның балаларҙың тәрбиәһендә ҙур өлөшө ул балаларҙы йөрөтә төрлө түңәрәктәргә. Һәм иң беренсе малайҙарҙы йөрөтә башланы ул, улдары минең белергә тейеш егет булғараҡ, буласаҡ ир кешеләр, атай кешеләр, ул көрәш. Спорт төрҙәренә килгәндә һеҙ греко-рим көрәше менән һәм көрәш менән шөғөлләнәһегеҙ. Һеҙгә оҡшаймы? Әлбиттә оҡшай, сөнки шахматта кеүек, беҙҙә тренер әйтте. Мин алдынан уйлайым, нисек еңергә икәнен. Көрәштә кем көслөрәк? Сыңғыҙмы әллә Ласынмы? Беҙ Сыңғыҙ менән төрлө йәш категориялар, шуға булмай тора кем һәйбәтерәк көрәшә икәнен. Бер-берегеҙгә ҡаршы көрәшкәнегеҙ бармы? Бар. Бер мәл бында бер слойға эләктек. Шунан беҙ көрәшеп финалға сыҡҡайныҡ. Мин еңдем уны. Әйе. Икенсе Ай, ул мин мине. бирелештем инде. Икенсе Алдамы? ул мине. Әйе. Турнирҙа. Ир егетте тәрбиәләгәндә бер атай ул бер төрлө ҡарай, ҡартатай ул йәлләңкерәп бәлки ҡарайҙыр. Икенсе төрлө тәрбиә. Ә тренер һымаҡ авторитет булған башҡа ир егеттәр ҙә уларҙың беҙ күрмәгән атай кеше бәлки ҡатыраҡ бер яҡтан булһа, икенсе яҡтан йомшағыраҡ булған урындарын төҙәтеп, йүнәлтеп, тура юлға йүнәлтеп ебәреүсе бер урын булараҡ, шуға беҙ уларҙы спортҡа йөрөтәбеҙ. Инәйем мине контроль аҫтынан ебәрҙе. Һигеҙенсе, туғыҙынсы кластан икән. Быға тиклем ул минең дәрестәрен тикшерә, әнигә, шул икеләр, өсләр. Шунан алды ла ебәрҙе. Хәҙер һин үҙең уҡый, улым, тип әйтте миңә. Үҙемә торорға кәрәк. Һуңламаҫ өсөн мине береһе лә торғоҙмай. Будильникты бер-ике тапҡыр һуңланың, әһә, уже икенсе мәртәбә өйрәнәһең торорға, үҙеңде еңергә. Ҡайтаһың, ашарға бешерәһең берәй нимә. Бер йыл буйы шул йомортҡа ҡыҙырып, төрлөсә итеп ҡыҙырып ашаным. Шунан икенсе нәмәләр өйрәнә башланым. Бәрәңгеләр, ниләр. Менә шунан башлана бит инде. Менә үҙаллылыҡ булырға тейеш. Дуҫтарым гел һорайҙар мин, нисек һин балаларҙы улай тәрбиәләнең? Һәр кеме үҙ эшен белә, үҙаллылар тип. Беренсенән, ул тәрбиәнән торһа ла, икенсенән, мин егеттәргә, улдарыма һәр ваҡытта әйтеп киләм. Улдарым, һеҙ буласаҡ егеттәр, буласаҡ атайҙар. Әгәр ҙә мин уҡығанмын, эшләгән эшләп йөрөйөм. Һеҙгә нимә кәрәк, беҙ шуны алып бирәбеҙ. Һорағанығыҙҙы алып бирәбеҙ. Тик һеҙҙең өсөн мин барып ниндәйҙер эште өйрәнеп, һеҙҙең өсөн эшләй алмайым, һеҙҙең өсөн уҡый алмайым. Ҡыҙыма ла шулай итеп әйтеп киләм. Әсәйем бәләкәй саҡта берәй эшкә өйрәтһә, әйтә торғайн, эшләгәнең минең өсөн булһа, өйрәнгәнең үҙең өсөн. Шундай уй менән балаларға ла шуны әйтәм. Шуға микән улар үҙаллылар, әллә ул күп балалы ғаилә булғанға микән? Һәр кемдең үҙ бурысы, үҙ эше бар. Беҙ күп йәшник китаптар ташыныҡ. Кемдең китаптары ул? Атайығыҙҙыңмы әллә? Һеҙҙекеме? Мин күбесе атайымдың. Сөнки ул беҙҙең ғалим, күп уҡый. Тик беҙҙең дә үҙебеҙҙең библиотека бар, яҡын китабы. Николай Гоголь, Лев Толстой, шунан Герберт Уэллс, фантастика, Эдгар Берроуз. Ҡапыл ана Теодор Драйзер, ҡапыл ана иҫәп төшөрә булмай. Бөтә гимназия аптырайҙар, нисек ошо күп китап уҡый улар, телефонда бөтә лә ултыралар, аңламайҙар. Алсыны күберәк атаһына оҡшағандыр ул. Ул күп уҡырға, төрлө уй һығымталар яһарға, уны кешегә еткерергә ярата. Сыңғыҙҙан айырмалы рәүештә. Сыңғыҙ үҙенә һығымта яһай һәм ул һығымталар үҙенә кәрәк. Үҙенең фекерен нығытып ҡуйырға, йә уны киреһенсә икенсе йүнәлешкә үҙгәртеү өсөн. Ә Алсынға ул тирә-яҡҡа таратырға кәрәк, уны һөйләп барыһына ла күрһәтергә. Ой, әйҙәгеҙ, егеттәр, дуҫлыҡ еңде. Ҡулдарыбыҙҙы. Әйҙә. Һиңә, һиңә. Һәм иҫтәлеккә фото. Ике малай үҫеп килә һәм нисектер бәпәй һағындырып китте, бәпәй үҫтерергә килеп китте лә. Бәлки ҡыҙ булыр тигән дә уйҙар булғандыр инде. Аллаға шөкөр, Хоҙайым беҙгә ҡыҙ бүләк итте, Сәлимәкәйҙе. Эйе, Сәлимәкәй минең яратҡан йырҙарымдың береһе. Шуға ҡыҙыма күп уйлап торманым, Сәлимә тип ҡуштым. Ул миңә әҙ генә оҡшаған күп яҡлары менән, шул талапсанлығы менән нисектер. Ул менән ниндәйҙер маҡсат ҡуя икән, ул ысынлап та йән фарман шул тотона ул, шул эшкә. Ҡаяға үрмәләүме ул, тэквондомы ул, бейеүме ул, ул мына бөтә мына үҙенең сәме менән йәбешә шул эшкә. Мына уның сәме миндә юҡ, мәҫәлән. Бөтә балаларҙы ла иртә бирәбеҙ спортҡа. Ныҡ булһын, физик яҡтан да беҙҙең сая ҡыҙҙарыбыҙ булған элек-электән башҡорттарҙың, шуға сая булһын тип торам. Башҡорт ҡыҙы ул нисек тә булһа үҙенең саялығы менән айырылып тора бүтән милләттәрҙән. Теге беҙҙең яҡта әйтәләр, ошо малай холоҡло ҡыҙҙарҙы ирғаҙаҡ тип әйтәләр. Юҡ, Сәлимә ирғаҙаҡ түгел. Ул сая һәм шул уҡ ваҡытта ул нәзәкәтле, ул матур итеп кейенергә ярата, матур йөрөргә ярата. Ул фотоға төшөргә, съемкаларға, фильмға төшөргә, уның шундай ҙур теләге сәхнәлә үҙен күрһәтергә. Бу! Упҡын ул хәтлем ҡурҡыныс та түгел. Бәләкәй сағында уға әкиәт һөйләмәгәндәр туған телендә, тел асҡысы бирмәгәндәр. Сәлимә ҡыҙым үҙенә күрә беҙҙең ғаиләлә йондоҙ һымаҡ. Атаһы уны ҡояшым тип кенә ярата. Ул бар булмышы менән беҙҙең беребеҙгә лә оҡшамаған тиһәң дә була. Ул сағыу, ул талапсан һәр бер нәмәгә, һәр бер әйткән һүҙе теүәл үтәлергә тейеш, ваҡытына, эшенә. Ул үҙенә лә шундай ҙур талаптар ҡуя, беҙгә лә шундай талап ҡуя. Саҡ ҡына һуңлаһаң, уның кәйефе төшә. Беренсенән, икенсенән ул беҙҙе нисектер әрләй ҙә, ул бәләкәй булһа ла. Бәләкәй тип хәҙер уға 10 йәш инде, 4-нсе класста уҡый. Ә бына һәр бер көнөң нисек үтә? Өйҙә иртән тораһың, шунан мәктәпкә бараһың. Мәктәптән һуң беҙҙә мәктәптә тыҡланды. Бергә шунан мәктәп уҡыу бөткәс тә тыҡландыға бараһың. Ҡайтаһың да ашайһың да кейенәһең дә музыкальныйға бараһың. Ҡайтҡас дәрес эшләйһең. Өсөн өйрәнгәнмен күп эшләргә, ни тыҡландыға ла бит өлгөрәм бит. Балаға нимә вәғәҙә әйтһәң, шуны тоторға кәрәк. Был Сәлимәгә ҡарата ла бик ныҡ ҡаты талап ул. Әгәр ҙә нимәлер үтәмәһәң, ул үтәгәнсе үҙенекен таптырып әйтеп торасаҡ. Унһан иҫендә, уның хәтере шәп ундай нәмәләргә. Ул класында һәм өйҙә лә, бар ерҙә лә уның лидер булырға ярата ул. Теге мин беренсе тигәндән түгел, ул мин беренсе ярҙам итәм. Ярҙам итә алмаһам да мин өйрәнәм тигән уның талаптары бар үҙенә ҡарата. Шундай көслө холҡло булыуы ошо малайҙар араһында үҫеүенән дә торалыр инде. Оҙаҡ ваҡыт бит инде иң бәләкәй ҡыҙ булып йөрөнө. Икенсе яҡтан апай булып Баясты тыңлата алыусы, уны илаған сағында йыуатыусы ла беҙҙең Сәлимә. Беҙҙеке мында һарай, мында ҡаҙҙар, кәзәләр һәм аҡтүш. Ул һеҙҙең этегеҙме? Эйе, беҙҙеке. Әйҙә, Баяс. Тешләгәне бармы? Тешләгәне бар, ашай ул. Әйҙә, аша, Аҡтүш. Әйҙә. Ой, ташла. Ой, Баяс. Молодец. Ой, тот, ташла. Тағы ла. Нығыраҡ ташла. Вот, молодец. Ашана һинекен. Эй, ҡурҡытты минән. Эй, ҡурҡыттың шул. Баяс улым баланың тәмен белдереүсе бер бәләкәй малай булып тыуҙы ул беҙҙең. Баяс тигән башҡорт халыҡ йыры бар. Һәм ул йыр бик көйө лә үҙенсәлекле һәм ныҡлы. Баяс тигән Баязиттең ҡыҫҡартып алынған мәғәнәһенән алынған исем. Ул беҙҙә генә бар ул исем Баяс, һәм ҡырғыҙларҙа бар. Но ҡырғыҙҙарҙа күп түгел. Ныҡ иркә, беренсенән, икенсенән ул ныҡ үткер. Был йәһәттән ул Сәлимә апаһына оҡшаған. Үҙенә булғанын таптырырға һәм шул уҡ ваҡытта юха ла. Ул сыңғыҙ һымаҡ тура һүҙле түгел, ул урап, хәйлә менән дә алдыра. 2 йәшендә ул инглизсә, русса һәм башҡортса төҫтәрҙе белә ине, төп төҫтәрҙе. Әлеге мәлдә ул һандарҙы шулай өйрәнә. Ул ныҡ машиналар ярата. Әлеге көндә күпселек машиналарҙың маркаларын әйтеп бирә ала. Миңә ҡарағанда, ағайҙарына ҡарағанда ныҡ ҡыҙыҡһына. Баяс, һиңә 3 йәш бит? Ә бына һин балалар баҡсаһына йөрөйһөңмө? Юҡ. Ә ниңә? Балалар баҡсаһына йөрөргә кәрәк бит. Миңә кәрәкмәй. Кәрәкмәйме? Юҡ. Ә ниңә? Мында өй-айым. Әсә һаман ҡайтмай. Көтәм дә көтәм, оҙаҡ ҡына. Бына, бына һәм бына. Ҡара әле. Ә һинең яратҡан уйынсығың бармы? Минең Мазда алды. А, Мазда бар? Эйе. А, атайҙың машинаһы инде. Юҡ, ул уны аҡ ҡына Пизо. Һин уған турай беләһеңме? Беләм. Илайһыңмы? Әллә иламайһыңмы? Белмәйем. Илатҡас илармын. Әйҙә, тот. Тот. Мин ҡамыр менән әйтә торам. Әйҙәгеҙ. Һеҙ көн дә шулай бәлеш бешерәһегеҙме? Юҡ, көн дә бешермәйем, балалар һораған һайын бешерәм был бәлеште. Сәлимә, һин гел әсәйеңә ярҙам итәңме? Эйе, мин һәр ваҡыт әсәйгә ярҙам итәм. Ҡыҙым минең тәмле итеп торттар бешерә. Хәҙер торт бешереүҙәре уның өҫтөндә. Рецептын да һиңә яҙып бирә ала ул. Әйтеп, һөйләп тә ебәрә ала. Эшләйем тип торған балаларҙы тыймайым. Менә шулай итеп бысранып булһа ла, болғанып булһа ла ултыралар улар. Сән нисек баҫарһың һин? Баҫтым бит инде, йәй һин уны хәҙер. Әйҙә мин һиңә ярҙам итәм, Баяз. Бына ҡара. Былай итеп баҫаһың. Һәм бына уҡлау менән шулай итеп эшләйһең. Бына он хәҙер кәрәк. Менә шулай итеп ҙур итеп бәлеш бешерәбеҙ беҙ. Итен күп итеп һалып, башҡортса бәлеш була инде ул. Бәлеш шәп. Ғаилә йолаһы беҙҙең ауылға ҡайтыу. Әгәр ҙә бына 2 көн, менә шәмбе, йәкшәмбе буш булһа, инде ауылға ҡайтып, мунса инеп, әҙерәк шунда йөрөп, әгәр ҙә ике-өс көнлөк ялдар килеп сыҡһа, шул Баймаҡ яғына ҡайтып киләбеҙ. Туғандарҙың хәлдәрен белешеү. Бына ул беҙҙең элек-электән килгән бер йола. Беҙҙең нисектер тәбиғи, беҙ бына һин шуны эшләйем, мин быны эшләйем тип бер ҡасан да һөйләшкәнебеҙ юҡ. Ашарға бешерә күпселек ваҡытта, мәҫәлән, Зөлфиә, аҙнаһына бер-ике тапҡыр мин бешереп, мин балалар көтөп тора мин бешергәнен, бигерәк тә берәй былау, менә нимә, мин шунда бешерәм бит, ит менән бәйле. Зөлфиә лә әйтә бит инде, ир кеше бешергән аштың икенсе төрлө тәме бит инде, ул да ярата минең аштарҙы. Илгиз беҙҙең миңә һалынып ултырмай ул. Ул балаларҙы уның менән тыныс күңел менән ҡалдырырға була. Ашарға бешереү, мондай ҡайҙалар алып барыу тигән ни беҙҙең теге ҡәтғи бүленеш тә түгел. Әгәр ҙә өйҙә ашарға юҡ икән, атаһы тиҙ генә берәй нәмә былаумы унда, макаронмы, тауыҡты тиҙ генә бешереп алыумы, нимәне лә булһа ул бешереп ашата ала. Мин өйҙә лә бешерәм бит инде, плитала. Плитала икенсе төрлө килеп сыға әлбиттә. Аҙнаһына кәмендә бер тапҡыр бешерәм. Тауыҡ итенән, йылҡы итенән төрлөсә итеп бешерәбеҙ. Балалар ике-өс көн ашамаһалар һорай башлай. Малайҙар бит инде интернатта уҡый. Ял көнө ҡайтһалар, мотлаҡ былау бешерәм. Яратып ашайҙар. Бына хәҙер беҙҙең әҙерәк ҡыҙа тора, ҡыҙа тора. Хәҙер әҙерәк өҫтәһәк тә була. Әйҙәгеҙ. Ах, бисмилла, матур, әй? Әйе. Опа. Тәмле килеп сығыр. Еҫе бармы? Еҫе бар. Мин бешергән кеше килмәйем. Так булды, индерһәң дә була. Әйҙәгеҙ. Ҡайҙа? Мына. Беҙ Рөстәм менән нимә инде? Бешерҙек бына, былау. Әйҙәгеҙ, ауыҙ итегеҙ, ашағыҙ. Ярай, ашама. Төҫ шикелле. Тәмле. Мына Рөстәм, мин һине үҙем ауылыма алып килеп, плов бешерергә өйрәтермен тип, күрһәтермен, ауылымды күрһәтермен тип вәғәҙә иткәйнем. Инде мына вәғәҙәмде үтәнем. Рәхмәт, Илгиз ағай. Мин мына Зөлфиә апайҙың бәлешен дә тәмләнем, һеҙҙең былауығыҙҙы ла тәмләнем. Шуға һеҙгә ҙур рәхмәт, һеҙҙең ғаиләгеҙгә. Килеп йөрөй шулай беҙҙең. Рәхмәт. Бер баланы тәрбиәләнеңме ул, дүрт баланы тәрбиәләнеңме ул, айырмаһы юҡтыр ул. Һәр кемдең тыуыуы ул тормошта һәм ғаиләлә тыуыу ул үҙенә күрә айырым һәм башҡалар менән сағыштырып булмаҫлыҡ оло бер ҙур бәхет. Һәм беҙҙең дүрт булыу, беҙ дүртләтә бәхетле беҙ ғаилә. Мин бәхетле атай. Шулай бәхетле атай, киләсәктә ҡартатай, ҡайны, олатай булырға насип булһын тип, бына минең иң изге теләктәремдең береһе. Кем арбаһына ултырһаң, шуның йырын йырларһың, тиҙәр. Тиҙҙән Рөстәм башҡортса һөйләшә башлаясаҡ. Мин әйтте тейерһегеҙ. Һәр ғаиләлә яңы һүҙ өйрәнә, яңы ризыҡ тәмләй, фото төшөрөргә лә өлгөрә. Ә һеҙҙең текә фотолар хужаһы булғығыҙ киләме? Улайһа беҙҙең проектҡа ҡушылығыҙ. Рөстәм менән беҙ һә тигәнсе килеп тә етербеҙ. Татыу ҙур ғаиләлә бала бер ҡасан да артыҡ булмай. Әлбиттә.